Hello, Zomite i dam hiam maw guai? PZ Mang YouTube channel panin ah a thakin ang muak kik keng ei. Hih channel hong hawhsak a i video te thangpia, like, comment tawh thangpia mimal khat kim ciat tungah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah ang gen nuam ing ei. Khai le guai, tu-in ah, tuni-in ah i thugen dih, i news gen dih pen, kei Zogam lam news te a gen pha deuh ka hih ciang a mate, tu tadin ah hot news lua om lo in ah, ahi zongin ah a om tak ciangin ah pen hong update ding hi ing ci-in ah ang gen nuam ing ei. Ahi zongin ah tuni pen hih lah ZPCC panin ah a live khahna uh, a thugenna khat uh thupi sa le hoih sa ka hih manin ah tua nang tawh ngaihkhop ding in ah hong zawn nuam ing in ah, amau i thugenna tungtawnin ah i muhzia, i thangahnate ahi zongin ah, thupi saknate ahi zongin ah, i gen nop le comment ah at ni in ah, Bi Muan Ngaihte in zong thugenna ang nei in ah maw. Tua khat ngaikhawm leng ci-in ah hong zawn nuam ing ei. News gen dih a om ma maw. A om tak ciangin ah, hot news te a om tak ciangin ah hong update to zel dih hi ing ci-in ah ang gen nuam ing ei. Khai le guai, tu-in ah video pan pah ni maw. I gen zel, i pulak zel mah bangin ah Zogam kepbit nadih, Zogam hun nadih zongin ah, fund zonna ahi zongin ah, bek tham lo in ah, star ahi zongin ah, star piakna tawh ahi zongin ah, like le comment te a kipanin ah ahi zongin ah, a kuamah tekin ah nong na share sak dih uh leh, beisa tha nong piak dan mah un ah, tha nong piak zel dih un ah, hih lai mun panin ah huhna kingen masa nuam hang. Tua hi ci-in ah, tu laitak Pasian hong hehpihna tawh i maban, i Zogam maban zong limci takin ah kikalsuan thei zel ahih manin ah, Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tua bek tham lo in ah Zogam galkapte zong Pasian hong hehpihna tawh cidam in ah maban zom thei uh hi. Tu laitakin ah Kawlgam khuahun hi ta leh, India khuahun hi ta leh, siatna lauhuaina tampi tak om ta leh, tuate lakah Topa in hong kepsak in ah, bittak le muanhuai takin ah Topa in ah Zogam galkapte zong kepsak ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang in. Tuni-in ah diakdiakin ah Zomite tungah thugenna hong nei dih, hih lai-ah Bi Muan Ngaihte zong hong kihel thei ahih manin ah ama tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih tua lungdamna pulak nuam hang ei. Hih den ciangin ah Bi Muan tung panin ah ama i phuahsa ahi zongin ah, ama i studio pan a sak late ahi zongin ah, sakna zong hong kinei dih ahih manin ah, tua zong mipite i hamphatna tua khat pulak nuam hang in ah, a diakdiakin ah a beisa ni tampi tak online ah fund zongin ah i buai mahmah kawmkal ah, lawhcinna tampi tak kimu a, tua mah bangin ah tuni dong online panin ah hong support sum le pai tawh ahi zongin ah, Facebook panin ah, i fund zonna peuhpeuh ah hong kihel, hong pia, hong na share sak, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah hong pia a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih tua zong lungdamna kipulak nuam hang in. In Pasian hong hehpihna tawh ZPCC maban, Zogam maban pen kikalsuan thei bek tham lo in ah, a banban in ah Topa in ah gualzawhna hong pia bek tham lo in ah, department tuamtuam panin ah nasepnate Topa in ah hong gualzawhpih bek tham lo in ah lawhcinna tampi tak kimu. Diakin ah nainganzi movement ahi zongin ah, Kawlgam level in ah, nainganzi lamah hong sem deuh ahi i federal affair lam tawh kisai bang zong Pasian hong hehpihna tawh, muibutna kinei bek tham lo in ah, taiyenta thautawite hi ta leh, nainganzi party tuamtuamte tawh hi ta leh, holimna bek hi lo in ah, ankuang umkhawm in ah kimuhkhopna hi ta leh, nasia takin ah a hun zui in ah Topa in ah hong kimukhawmsak zel in ah, hun nuam takin ah hong zangsak zel cih tuni-in ah thakin ah pulak nuam hang in. In ka lai han mel lo hiam, khat veivei tang lutlut le kilawm in ah, i lai a hoih mah hiam aw guai, comment ahi zongin ah tawm khat nong na etsak dih vo. In ah kei lam panin ah ka lai han lo ahi hiam ah, khat veivei vom maimai kei zel cih dan khat in ah om in maw. In comment lam panin ah nong na etsak un la, comment ah hong gen le uh cin, tua khat pulak nuam ing ei. Hello, hello, lai a hoih hiam o? Hoih lel maw? Hoih le, lai a hoih lel a leh, hunte banin a paito ni in ah, Pasian hong hehpihna tawh a beisa hun sungin ah Pawi galkapte, ci diam CNF te hong kapna hangin ah a liam a vai Zogam galkapte zong khat le nih om in ah tuni dong a dam siang zo nai lo. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna le mipite pankhopna mah tawh a sum a paite kikaikhawm in ah zato kiphuakin, Pasian hong hehpihna tawh dam lote zong dam lam hong manawh to ta uh ahih manin ah Topa tungah zong nakpi takin ah lungdam, bek tham loin ah sum le pai tawh huhna hong pia hong panpihte tungah zong nakpi takin ah lungdam cih tua khat gen nuam hangin, tua bek tham loin ah ZPCC nuai-a department khat mah ahi Zogam Vaihawm Pawl zong tu laitakin ah Cikha ah Zomite ngeina ahi zongin ah, ciamnuih kidemna cihte a kipan ahi zongin ah, pawi lianpi kibawl in ah, lawhcinna kimu bek tham loin ah Zogam sungah Zogam Vaihawm Pawlte hanciamna tawh a diakdiakin ah a beisa kal nih lai-a i buaipih mahmah ahi gamvai, gamgivai ahi zongin ah, Mauvom vai, Tuimang vai cihte a kipanin ah, Zogam Vaihawm Pawl hi ta leh, Eastern Command te hi ta leh, Zomi sunga buaina tuamtuamte hoih tak le siangtho takin ah na na phelh thei, na lemtuah thei cih khawng, i nasepnate maban, i nasepnate limcite kimu toto bek tham loin ah, tu laitak mahmah in zong Zogam Vaihawm Pawlte i vaihawmna le hanciamna tawh khuanu khuapa tawh kimu in ah Zogam sung a kitangsam bangin ah, nasepna silbawlna khantohna ding phuanphiuzi tuamtuamte a kipanin ah khuanu khuapa tawh kimu in ah Zogam sungah zi le tate nusia in, inn le lote nusia in ah khualzin gamvak in ah buai thei mahmah uh hi cih zong tuni in ah kipulak nuam hang. Tua kawmkal ah a sawt loin ah zong Zogam Vaihawm Pawlte hanciamna hi ta leh, ZPCC hanciamna tawh hi ta leh, Eastern Command Zogam galkap ding zong mi pawlkhat bang training kah dingin ah kigingsa in ah a mun a mual ah om khin. Hi in ah Pasian in ah Zomite thupha hong pia in ah khantoh lam kimanawh mahmah hi cih tuni in ah tomin ah gen nuam hangin, tu in ah Sia Muan, Bi Muan Ngaihte tung panin ah thugenna ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah hun khat pia nuam hangin ah, a masa in ah, hello, Sia Muan, dam maw? Ci in ah, cibai ci in ah hong hopih ung ei. E, dam hang ei, Topa hoihna hang tawh maw? Nuam mahmah hang ei, tuni in ah ZPCC media page ah gam le minam itna veina tawh thugenna pulakna hong nei thei dingin ah na hun hong khenkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam cih a masa in ah pulak nuam hangin. In tu laitak Zogam dinmun ahi zongin ah, Zomite sungah kipumkhatna ki-itna ding ahi zongin ah, Zomite theih ding a kilawm na sak bangbang gen dingin ah nong kithawina tungtawnin ah nakpi takin ah hong welcome ung cih tua khat pulak nuam hangin, tu in ah nang i kigin bangbang, na gen nop bangbang, la na sak nop le zong, nang i thuthu ci ni in ah, nang i hun zat nop dandan in ah hun nong zat toh nadingin ah zahtakna lianpi tawh hun hong pia hi nung ei. Lungdam ei. Lungdam ei le. Tuni Pasian hun hoih le hun manpha hong pia in ah ZPCC coordination, Zogam Political Coordination makaite i deihsakna le itna tawh hih bangah hun nong piak manun a masa in note tungah zong lungdam thu kong ko masa hi. Tua ciangin ah ken ka gen nop ahih leh tam kei in, ahih hang poimawh ka sak le kisam ka sak mahmah i Zomi sungah ki-itna le kituahna, kilemna mahmah thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh na khat i sep ciangin ah, pankhawmna, ki-itna pen lo in ah gualzawhna om thei lo hi. Tua ahih man kilangpanna tawh, ki-elna tawh, banga kinenniam sawmna tawh i pai leh kuamah kilawhcing thei lo ding hi cih ken ka muh manin ah hong gen ing. Tua mah bangin Zogam galkap sungah zong ka seppih ka lawm ka gualte zongin a na en ding uh a, a na muh khak uh leh ka deihsak mahmah pen kei zong, makai masate na gen bang un ah, ka lunglutna le ka ukna tawh na lut ka hi, gam le nam veina tawh na lut ka hi a. Mi pawlkhat in lawm le gualte hi, nu le pate in zong kisikna na nei hiam, na kisik ngei hiam hong ci uh hi. Kei bel kisik lo hing ka ci a, bang hang hiam cih leh a takpi in zong kisik lo hing. Itna, gam le nam itna le veina pen i kampi tawh i gen hi lo in ah i sepkhiak ding, a haksa zong a nuam zong i phut ding om ahih manin ah i kipiakna taktak a i om leh tuate a haksa khat zong om lo hi. Makaite thu i zuih leh haksa om lo hi cih pen ken ka muh ahih manin ah tuni ciang nong kisikna ka nei kei hi. Tua mah bangin ka seppih ka lawm ka gualte zong haksatna tampi i phut toh ding om ding a, a nop i tuah ding, i kipah ni, i lungdam ni om ding ahih manin tuate i khensiam mahmah kul ding hi. I kipiakna pen Lai Siangtho tawh kiciam a, makaite mai-ah, Zogam flag nuai-ah kiciam i hih mah bangin tuate pen i letkip ding thupi hi. Kipawlna khatah kiciamin tua tengah ginom loin, taikhia in, pawl dang beel in, ahih kei leh na dang bawl i cihte pen koimah a kuitung a lawhcing om ngei lo hi. Tua pen i theih ding thupi ka sa hi. Tua banah mipite zong i ki-it ding uh, tua bangah Zomite in gal i neih lai-a, pawi gal i neih lai-a mite in hong khenkhap nop mana, a lang a langa ahi lo lo, thuhoih mah banga thuhoih lo tampi hong mopte uh zong i kidop ding pankhawmna mahmah kisam hi cih ken tunin mui tel ing. Tua mah bangin tunin zong makaite thu zui inah, makaite zong mihing mah ahih manun bukim lo ding uh hi. Tua man makaite kiangah hih pen hih ci zaw ding hi, hih dan hih zaw leng bang a ci tam cinah kikum lehang kuamah a zada om lo dinga, kilang pan sese sanginah tua danin pangkhawm lehang lawhcinna in hong zui zaw ding hi cih zong tuninah ka lungsimah hong om hi. Mailamah i sep toh ding tampi hong om dinga, mailamah i sepkhiak ding zong tampi hong om dinga, hun hong paito dinga, gal zong i kikap kha dinga, i galte tawh i kikap kha thei a, table ah i kiholem thei a, tuate bel mabanah i tuah ding thute kithei lo ahih maninah, Zomite pen a thupi penpen inah kituak inah, kilem inah, pangkhawm inah, lungsim khat inah om inah, i phualvai itnate nei kik inah, sam kik inah om lehang, tua pen gualzawhna dingin kalbi a lampi a step khat ahi cih ken ka muh maninah tuni nong gen ingin, mailamah zong banga i kitelkhialhna uh a om phial zongin, i kimuhdahna uh a om phial zongin, i tup i ngim a kibat loh man zong hi thei. Ahih kei leh i ngaihsutna a kibat loh man zong hi thei. I lampi tot a kibat loh man zong hi thei. I kitelsiam lohna uh tampi om kha ding, tuate zong kimaisak inah, Zomite pen khe khat inah dingkhawm lehang cih ken hih teng panin hong zawn ingin, tampi zong gen ning thei keng, hih teng mah gen nuama hong ding ka hih maninah, kituahna, kilemna, ki-itna, pankhawmna i cihte pen Zomite na thakthak in a bulphuh thak ni cih hih teng pan hong zawn nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Kong kim cing zawzen ei. Bimuan, nakpi takin ah lungdam ei. In ken hih lai-ah kong dot nop dena na kammal le na gen thute tung panin ah kong dot nop pawlkhat om in ah, gam le minam adingin ah i kipiakkhiat takteh bang gam bang gam ahi zongin ah, bang minam ahi zongin ah, gam le minam adingin ah kipiakhia, nuntakna kham a galkap di, gam le lei a hu a kem dia, galkap khat peuhpeuh a lut tak ciangin ah, ei mi Zomi bek hi loin ah, leitung bupin ah na zat khat, gam le minam adingin ah kiciamna nei. Tua ciangin ah Pasian mai-ah zong kiciamna kinei, ei mi bang ka theihkhelh kei leh. Hin tua bang dan a kiciamna khawng pen no a diakdiakin ah a ground a om te bangin ah na lut tung un ah na kiciamna teng uh tawmkhat a tom kimcing in ah nong hilh thei dia? Aw, hih kiciamna zong kiciamna om in, tua lo zong muanhuaina, ginomna thuciam lite kici zong om in, tuate bel banga kigengen, kigengen lelin, an kiciamna taktak pen bang hiam i cih leh, a tom kimcing in ah, tuni in ah Zogam galkap dinga ka kipiakna pen ka dam sunga ding ahi, ka nuntak sunga ding ahi ci-in ka pom hi. Maw? Ka nuntak sunga dingin ka pom hi. Tua ahih manin ah, hih ka nu le ka pa, ka sanggam, ka laizom hi ta leh, Zogam le Zomi it lo pen ka melma in ka pom hi, cih hi mawk ahih ciangin a khauh mahmah maw? Tua ciangin ah tungsiahte thupiak peuhmah ah muanhuai takin ka zui tawntung ding hi. Ya, a tomkim ah tuate hi leh a banah tuate zong om toto in a tawpna Topa aw hong panpih in kici in. Tua pen i Lai Siangtho kinam in i Lai Siangtho i sungah thautang khat kikoih ahi ve, ei lam nga kikoih tua thautang le Lai Siangtho tungah khut nga in Zogam flag nuai-ah makaite mai-ah kiciam i cianga tua i kiciamna pen bel i zuih loh phamawh maw? Ti mahmah he tua. Ok. Tua hi leh hih kiciamna i cih pen a diakdiak in ah minam le gam a diak kiciamna nambat khat ah. Takte Lai Siangtho nam a i khut tawh, thautang tawh, neng ngaih kei leh lawng a kiciam ci mawk pen Pasian kammal tawh Pasian mai-ah a kiciam hi mawk ahi ve maw? Pasian mai le i Zogam galkap makaite, nam makaite mai le mipi mai le Zogam flag nuai-ah tua teng mi theihpihna tawh a kiciam hi mawk i cianga tua zui lo a, a taikhia hiam, a gina lo hiamte pen bel koimah ah, en i va delh zui in ah, i va sat in ah, i va that kei zongin ci ni, pausia hi kei hen la. I koimah a lawhcing ka muh om lo hi ci mai ni, a taktakin maw? Tua hi leh nang bang tun tua kiciamna khempeuh nei ci leng tu dong ci taktak a Zogam Zomi a dia na din tintenna pen bang hang hi pen hia? Tua na kiciamna na zahtak man maw? Ahih kei leh gam le lei a ding ah na itna lian lua a na sisan, Zomi sisan na vei luat hang maw cih khat tawm khat nong hawm thei dia? A masa penpen in ah ken kisam ka sak den a ka cih pen veina le itna, i lungtang tawnga veina le itna pen hi. Tua veina le itna lo a thautawi nop man hiam, uniform silh nop man hiam a va lut pawlkhat, khuasung banga galkapte hong pai cianga eng, munuam, kilawmsa cih man a va lut hi leng bel, kiciamna lauh man a sep kici bel haksa lo ding maw? Tua i kiciamna, i zahtakna tawh i kiciamna i lauh man a, ei lah kipiakna taktak, i lungsim taktak a om lopi a lut hi leng bel tawlhuai lo ding e. Ahi hanga kei vai-ah lawmte zong, ka tungate zong hi leh, ka lawm ka gualte zong hi ta leh, tua ci om mah un cin kei dan mah. Kei bel lungsim tawnga kipia mah, veina taktak, itna taktak tawh kipiakhia ka hih manin ah, tua kiciamna pen bel kei adin haksa lo hi. Bang hang hiam cih leh, kipiakna taktak tawh i om cianga i kiciamna pen ei adin baih lua maw? Tua danin mu ing. Nakpi takin a thupi e. In tua i kiciamna pen i lungsim i kizawh khit teh kiciamna ahih cianga haksa nawn lo maw? Kua in hih na kiciam ding ahi cia i thatang tawh hong sawl hi loin, ei i kizawh khit nunga training va bawlin tua nunga i kiciam ahih cianga ei adin bel haksa mu keng. Kician mahmah ei, zang nop ei, lungdam mahmah ei. Tua hi leh hih kiciamna khempeuh kimangngilh bawl, ahih kei leh kitheihmawh bawl a, makaite mai ahi zongin ah, Pasian mai ah ahi zongin ah, i kiciamna khempeuh nusia a, i uniform nusia a, mimal khatpeuh etkhelhna, ahih kei leh makaite khatpeuh hawmthawhna tawh i kiciamna khempeuh nusia a i tai ziauziau pen Pasian muhna bel ahih leh Pasian muhna ci ni in ah, mihing lam pan in ah i ngaihsutna le na muhzia na bangci ngaihsut a leh? Kei ngaihsutna le, kei ngaihsutna le ka muhna bel kilawmsa lo bek lo in ah, pai ding danin zong koih kha keng. Bang hang hiam cih leh, tun ka lawm ka gual mai, ka nu ka pa mai-ah kiciam bek zong hi loin, leitung vantung le na khempeuh a bawl i biak Pasian mai-ah kiciam i hih ciangin a Lai Siangtho tawh maw? Tua pen i zuih zawh kei ding le i kiciam ma makaite kiangah kizo lo hi veng aw cih lel ding. Tua i kiciam khit nungsang pen i nu le pa a zong kihi nawn lo ci mai ni, a galkap vai ah maw? I nu le pa a kihi nawn loin kipawlna ah, galkap kipawlna ah i makai i tungsiahte a kihi tai ve. I nat a, i ci a nat le zong i pawlpite nong kem uh hi. Nek ding zong makaite hong piak hi in, i nu i pa bel i nu i pa hi mah sisan ah. Ahi hanga galkap a kihita in tua pen tel lo a pawlkhat a taikhiak uh ciang bel amau bang lungsim nei hiam cih bel thei khangin, haksatna bel mi tampi in i tuah hi. Ahi hangin ah amau zong a omna munmun uh a lung uh muang tuan lo ci ni, a kiciamna uh pen thei den uh e maw. Tua hi ciang a lungmuang tuan lo, nuam tuan lo ci mai ni, a nuamsa bel khat le nih om sam ve na hiang a lungmuang zo lo hi, kei muhna ciang a maw. Ye, lungdam e. Zomite na i kiciaptehna ahi vaphual. Kideih mahmah tekin ah vaphual pen kisihpih velvel, itna kilak. A sih tanpha a kinusia lo ci hi in ah Zomite in i deihna hang pen. In vaphual lungtang pen a kipua zo taktak nawn lo. Suak ai ve maw? Zomite sungah. Hi ai ve. Hi ai ve. Takte Zomite na, khangluite na, khanglui papite na, ngalha paksa tum kik ngei lo ci in ah, Pasian mai le minam mai ah i Zo dial khai nuai ah kiciamna kinei in, ngalha paksa tum kik ngei lo a ci hang Zomite in tua i paunakte pen a kizui nawn het lo suak mawk in ah, thu khat ah a dahhuai mahmah suak. Tua khit ciangin ah i kiciamna ciampel a taisan a i hih zong pen, a nung thu ah gen thei khang in ah, mapaihuai lo, daupaihuai lo tawh kibangsa ing kei bang maw. In tua zah khat mah in ah i cihtaknate a beisa hun ah i pu i pa khang ah a kiciaptehna uh i vaphual lungtangte pua kik in ah, i ngalha pakte tum ngei lo. Ngalha paksa, mata, tuate mangngilh lo in ah, i khanglui ngeinate, mata, i paunakte ciamteh in ah, cihtakna tak tawh i zuih kik ding, cihtakna tak tawh i lungsimte i puak kik ding pen nakpi takin ah thupi sa ing ei. In tuni kihona tungtawn in ah, a diakdiak in ah Zogam galkap a ding in ah kipiakkhiatna tungtawn in ah i kiciamnate i ngaihsut takteh, ut bang peuh a lungkiatna, thanemna khat peuh hang a pusuah ziauziau le paikhiat ziauziau ding na hi het lo hi cih tuni in ah mukhia hang in ah, tua mah bang in ah tu laitak a Zogam galkap sunga om khangnote a kuamah peuh in ah, khat veivei mihing i hih manin ah i heuh hun zong om ding, i thangpaih hun zong om ding, i khasiat hun zong om mai thei. Nek le dawn i haksat hun zong om mai thei, i gilkial dangtak hun zong om kha mai thei ding. Tua hun takteh, aw, Pasian mai le ka minamte mai-ah Lai Siangtho nam a ka kiciamna bang hi mawk hiam cih i lungsim ah i mangngilh het lo ding cih khat pen ken tuni in ah a diakin ah Zogam galkap sunga om khangnote tungah tha hong pia nuam ing maw. In nop hun om ding, dah hun zong om kha thei ding. Ahi zongin ah Pasian mai le mite mai-ah i kiciamna, Lai Siangtho tungah i khut nga i kiciamnate mangngilh lo in ah, minam le gam a ding le Pasian mai-ah kiciamnate citak taka i zuih zawh ding cih tuni in ah hih tungtawn in ah a kuamah peuh tha kipia nuam hang in. Tua mah bangin ah gamdang panin ah ei supporter-te zong muhdan sandan kibat lo manin ah, ngaihsut dan kibat lo manin ah, a kuamah peuh kigensia kikosia se lo in ah, ei huh nop tek, ei panpih nop tek panpih lel in ah, om lel leng in ah i minam sung hong dai mahmah ding. Hi nidang in ah Sia Miu Chit-te hi ta leh, biakna lamah mipil misiamte in ah, no Zomite guitar khat om peuh leh pawlpi phuan ziauziau uh teh, a cih zah khat mah in ah tu hun takteh kipawlna kiphot ding baih mahmah. In tua hang mah in ah Zomi sungah kikhenna tampi tak piang. Tua pawlpi a pian manin ah kipumkhat nading tampi tak hong suksia. Ahi zongin ah pawlpi phuh ding a baih mahmah hang picin ding le lawhcin ding pen baih lo. Tun Zomi hih zah lakah pawlpi lam, biakna lam en leng in ah mega church i cih ding om lo vai ve leitungah. A mi a kicing lo maw, kicing lua. Bang hang? Pawlpi tam lua i ciangah mega church khop ding kingah zo lo maw? Tua i ciangah tua pen mailamah khangthakte in ah i theih dih le i ciapteh dih nakpi takin ah thupi dih hi cih tuni in ah tomno ken hong gen nuam ing in, tu in ah Bimuan in ah ama deih Oh, keimah nong cih, okay. Ai ve. Tua hi leh, Bimuan dena na genna sungah khangnote ahi zongin ah, a diakin ah Zogam galkap sung bang hi ta leh, bek tham lo in ah Zomite sungah kipawlna khat limlim ah deihzaina i thahat zawh lohna pen a diakin ah tua ka gen bangmah in ah kipawlna kiolsak le pawlpi phuh dih haksa kisa lo. Tua bangmah in ah mi pawlkhat thanemna leuleu pen makaite hawmthawh, makaite awl zo lo cih khawng thu le la tam pian ven ah, dena nong gensa tawm khat a guicing zaw deuh in ah, hih tawh kisai in ah nang i makaite thanemna pen panpih ni, huh ni, amau thanemna tha pia in ah panpih ni ci-a nang bang tu tan vei. Mihing i teh i makaite thanemna zong na muhna tampi tak om dih. Ahi zongin ah tua a thanemna na muh pipi mah in ah tu tan vei ci taktak a na dinpihna le na tawl pipi mah na khawl het lohna thusim tua khat hong hawmsawn lai le cin U Thang ei. Gen ning ei. A kua peuh zong i hi ding a, i neu lai in ah i pate bang khat veivei hai i sakna hun tampi om kha thei maw? Tua ciangin ah bang hanga i pate hai kisa hiam, hih pen a thei lo hi lo ai ve i pate pen. A thei lo hi lo in. Hih pen hih leng bang a ci tam, hih pen hih leng hih na pen a en uh ve. A khin khai uh maw? Tua hi in. Tua ciang i theih theih ciang i pate a hai loh lam uh kithei lua in. Tu ciang ei pen pil kisa in, pil zong kipil mah in, khangnote pen nak kipil lua in. Thu zong kithei, na zong kithei, tua ciang i makaite zong a thei lo ding bang sa in. Na pen a piang pahpah ding banga i ngaihsutna banga a piang tawmtawm thei ding kisa tai ve khangnote in, i khangno lungtangah maw. Tua om in tua ciangah i makaite bang zong a thei lo ding i sak tampi om in. Tua mana makaite hawmthawhna le neusakna zong om kha thei in mu. Ahi hangin ah i makaite pen makai ahih mah bangun thu tampi thei in ah a lungsim uh thu tampi ngaihsun in mu ahih manin ah hih pen hih leng bang a ci tam, tua pen hih leng bang a ci tam cih pen tawh thil a khin khai den uh hi in. Tua ahih manin ah kei bangin zong ka cih i makaite kiangah ka awi lohna le awi lohna ci kei ni in ah i banga ka tel siam loh le hi cin hi zaw le ka ci a om le gen ngam ding. Tua pen hi leh gen ngam le hang i makaite in ah ahi mah ve hong ci thei. Ahih kei leh ei ngaihsutna pen a dik kei leh tua pen hi dan hi vaw aw, tua pen hi dan hi hong hilh thei uh. Tua danin gen le hang makaite pen kuamah i kikuppih le a ut lo om lo hi. I makaite pen haisa lo dingin, i makaite pen thu dong dingin, ei ngaihsutna zong kum ding hi le hang tua pen hoih mahmah dingin ken mu ing. Tu dinmun in maw. Kician ei, zang nuam mahmah ei. Thupi ei. In, tun ZPCC bang Pasian hehpihna tawh mi tampi takin ah hong kigensiat a hong kivuiphan ahih teh hang kei bang ka thangah mahmah na bang hiam cih leh makaite tha kipia hi mai. Member sungah kimuhkhelhna cih bang om ngei lo, bang hang hiam cih leh Zogam Charter siksan khatna ah takciang policy gina taka kinei in tua tungtawn a makaite nong kalsuanpih ahih cianga hih bang dan Zomi sungah makaite zuih theihna ahi zongin a panpih theihna ZPCC i kalsuan bangin ah Zomite kalsuan khawm thei leng maw nuam zensin te ci-a kei bang khat veivei ka khitui bang a luang zo ahi ve. In ka cihnopna bang hiam cih leh Ei nungzui kihi in ah, ahi zongin ah mipil misiamte in hong makaih hi. Amau policy kician tak tawh, charter kician tak tawh hong gel to, hong suai to uh in ah, tua tungtawn ah na kisem to hi in ah, mipi a dia, nungzuite a dia zong vai pen nuam mahmah. Ei sep zawh tan a sep panmun i neih leh tua i panmun pen en suak taktak a zong thei sem thei. Tun kei bang fundraising ah makai hi in ah, in ka sep zawh a om het lo hang a, ei panmun thei ciang a, ei masuan tek fund koi ci zon di, sum koi ci zon di ci pen kigel in suak taktak a na kisem thei. Tua bangmah a policy neihna hang a, tua policy siksan a na i sep takteh nuam tak a kikalsuan thei in. In ah, tua ciang a makaite i gelsa, amau lampi hong suaihsak, lampi hong sialsak pen a nuai zuih to hiathiat hi lel in ah, kipilsak nuam a awl lo a i kantan nop leh bel kilemna om ngei lo hi in ah, a hiang makaite gelna bangin ah kalsuan to peuh leh pen a haksa om peuhmah lo cih tuni in ah ken zong tua tungtawn in ah tha khat hong pia nuam ing in. Hih thulu in ah Pasian hong piaksa Tedim khuapi cih tua khat tawh ken a thugenna tawm khat hong zom nuam ing in ah, hih pen kei mimal muhna le kei mimal ngaihsutna hi lel in ah, kipawlna khat peuhpeuh min tawh thugen hi lo hi ing cih a masa in ah hong pulak nuam ing. In bang hangin ah hih Tedim khuapi cih hong bulphuh ka hiam cih leh, Zomite in ah i kisak theihpih mahmah, i angtanpih mahmah Tedim khuapi hi in ah, Kawlgam sung bangah a diakin ah, hih sangin ah Zomite in ah khuapi lianzaw zong om lo. Hi in Zomi a kici sinsente tenna le i mun i mual, i pu i pate lamnasa Tedim khuapi ahih manin ah, hih pen it mahmah, vei mahmah ahih manin ah hih tawh kisai thu a gen nuam hi ing. In tangthu i et tak ciangin ah, tangthu siamte hi ta leh, thutheite in ah, lai sungah kigelhna hi ta leh i et tak ciang, kei sangin ah mi tampi takin ah thei zaw nu cin. Tedim pen a hun a hun hun in ah gal le sa a na om den hi in ah, Meitei gal cih bang ahi zongin ah, Pawi gal cih bang ahi zongin ah, Thado gal cih dan a kipan gal tampi tak a na pian ngeina le gal tampi tak kidona, kithahna a na pian ngeina. Nidang bangin ah Tedim khuapi pen a kip ngei lo, gal a kitai den, kilel zel, kizo zel cih danin ah a kip ngei het lo Tedim khuapi hi. Ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, hun hong paito, hong paito in ah, a tomin ah gen to ni in ah, Zomite tenna mun le mual hong suak to in ah, tu in ah Zomite in ah i angtanpih mahmah Tedim khuapi hi. In Zomite pen pilna siamna lamah hi ta leh, sum le pai zonna ah, hauhna letna lamah hi ta leh, mi kibat het lo. Ahi zongin ah ei hih zawh tantan le ei phak zawh tantan in ah, ei a dingin ah a thupi mahmah Tedim khuapi hi in ah, tua pen i ki-angtanpih mahmah le i lungdam mahmahna, i kiphatsakpih, ahih kei leh i angtan mahmahna khuapi khat ci leng a kikhial lo ding hi. In tu laitakin ah Kawlgam nainganzi, Kawlgam tawlanzi hangin ah i Tedim khuapi pen pawlkhat in ah, mi pawlkhat in ah la teitei ding, Tedim teng ding cih pen thu le la om den. In hih sungah kei mimal ngaihsutna ah hong gen ding hi leng in ah, a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i Chin Pyine sungah i myudaw teng, ahih kei leh i myonete en leng, Mindat khuapi pen i theihsa ci ni. Tak ciangin ah Thantlang zong i theihsa. Tu laitakin ah kibuaipih mahmah Falam khuapi hi. In Falam khuapi ahi zongin ah Thantlang, Mindatte i et takteh, ukna buluh galkapte muhdahna le deihlohna tawh thautawi tuamtuam in ah um cin ah buluh in ah, tua sungah Kawl galkapte zong na na dual tuan lo in ah na kido tuak in ah, bangteng hong piang i hiam cih leh vut le vai hong suak in ah, tua lai panin ah supna lianpi hong om. I inn i lote hong kangmang ahih manin ah a sungah a teng ding mite kiteng ngam nawn lo, gal kitai mang. Kawlzang ah ahi zongin ah, India gam sung ahi zongin ah, mun tuamtuam ah kithehthang mangin ah i khuapi kinusia mang lel hi. In galkap kumpi a deih om kei mah. Ahi zongin ah gam hoih di, democracy ki-ukna hoih di ci-a i deih pen bang hiam cih leh, mipite bit taka om di, mipite na nuntakna nuamsa taka om di. I khua, i lei, i gam, i inn i lote puah di, neihsa lamsate pungsak di, khawi le vulh a kipan i gam i lei a no suahsak kik di, i khuapite khuapi semsemsak di, suakta taka a sungah om di cih i lunggulhna le i deihna hi. Ahi zongin ah tua bang danin ah kidona le kikapna hong om takteh, i innte kang mangin ah, i lote kang mangin ah, a sungah a teng di mi i om nawn loh takteh gal kitai mangin ah, gal hong tai mang takteh i khuapi sungah a teng di mi hong om nawn loh takteh, i democracy deihna bang hiam cih pen i ngaihsut di nakpi takin ah thupi sang kei bang. In gam hoih di, kumpi hoih di, ki-ukna nuam di cih pen i deih hi. Ahi hang gam hong hoih mah hen gualzo mah ni. Galkap kumpi Tedim khuasung ahi zongin ah, Falam khuasungah hawlkha zo mah ni. Ahi zongin ah a teng di mi om nawn kei leh, i khuapi itna bang hi di, i minam itna bang hi di, i mipi itna bang hi di hiam cih pen kei bang kei ngaihsutna thu hi. Tua ahih manin ah hih Pidawta en leng zong vut le vai suak hi in ah, tu-in ah kum 4 kum 5 paita in tu dong in ah kibel kik zo nawn het lo. Kipuah kik di ci zong kipuah kik zo peuhmah lo. Falam zong tu bangmah, tu laitakin ah gal le sa tawh kidim, mite teng ngam lo, gal tai mang ahih manin ah a teng di kuamah om nawn lo. Thantlang khuapi tua bangmah, kuaman bel ngam nawn lo. I it mahmah i khuapite, i gam i leitangte it lua kisa in ah kido kikapna tawh i mi i sa teng tai mang leh, mipi hong om nawn loh ciangin ah en democracy ngah phial zongin ah bang sem nawn dei hiam? I gam i lei a dingin ah bang vai nei nawn mawk dei hiam cih tuni-in ah mipite in ah i lungngaih dingin ah lunggulh mahmah ing. Tua bangmah in ah tu laitakin ah Tedim khuapi zong a kua a kua ci ni, thautawite pen i theihsa hi in ah, a min in zong gen dingin ah tuat keng in ah. In ah Tedim la di, Tedim teng paih di cih pen kam le muk kiza den. Ahih manin ah hih lai-ah en suk leng in ah, Kawlte pau kawm pak leng in ah, kawng cu Tedim i lak zawh manin ah bang kawng cu ngah dih hiam? A hoih a pha i phattuam nadih bang om hiam? Tedim khuapi i lak zawh manin ah Kawlgam a kikhel na diam? Naypyidaw a linglawng na diam? Cih tuni-in ah kei i mimal ngaihsutna hi. Gentehna in ah Tedim hong kikap dih, hong kido dih. Galkap lian tawh hong kido henla, hong kikap henla, galkapte in hong lelmang henla, surrender in ah thaute khia in ah taimang le uh. Ok, tua ahih leh no galkapte zo na hih man un ah, no le no in ah ukna nei unla, no le no vai pua unla, no le no khantohna, phuanphiuzi ahi zongin ah, development ahi zongin ah, no le no ki-uk vo ci-in ah Naypyidaw in ah hong pia pah diam? Cih pen ngaihsut huai sa ing maw. A mipi gen nai lo maw, inn le lote gen nai lo. Thautawi le thautawi hong kikap dih, hong kisu dih. Kawl galkapte in ah hong lel dih in ah thau hong khia dih, surrender dih. Amau hong tai kha mang dih. Takteh thautawi dangte in ah hong luah dih Tedim khuapi. Tu pen i ut ahih kei leh i lunggulhna a sem dia kipan hi ve maw tua pen. Tua hi in ah tua mun ah Kawl galkapte khat zong om nawn lo dih in ah ei thautawite bek in ah luah dih. Tua mun ah no le no in ki-uk unla, khantoh nadih khempeuh tavuan la vo leh ci-in ah Naypyidaw panin ah huhna panpihna hong pai diam cih. Tua pen kei ngaihsut khat hi maw. Tak ciangin ah su cu siatna lam dia en leng in ah, khatna Kawl galkap deih kei mah hang. I deih loh man mah kido dih hi. Hong kido leh bangteng piang thei ding hiam cih leh den a i gensa Falam khuapi, Thantlang khuapi hong bang ding. In Tedim khuapi nong kap peuhmah vua leh Tedim khuapi vut le vai suaksak ding ung a ci ngiat ahi ve maw. Kawl galkapte in i theihsa. Hih pen kei gen zong hi lo. Kawl galkapte in a gen ngiat. Hi in ah a beisa kum 2 kum 3 ahih kei leh kum 1 kum 2 lai in ah Tedim khuapi i downtown maw, inn hon khat kang khin ta hi ve. Tua inn hon khat kisem hong kang tum mang ta. Tuni dong a kilam kik zo na. Tuni dong a kipuak kik zo na. Kipuak kik lo. A nei zote mun dangah tai in ah, mun dangah inn lei. Ahih kei leh mun dangah inn sap. Ahi zongin ah meigong tagah te koici nuntak cih khawng i ngaihsut tak ciangin ah kei bang, den a i cih dan mah in ah galkap le galkap hong kido in ah hong zo phial uh hi leh zong, Naypyidaw panin ah no le no ki-uk un la, khantoh nading nasep nop bang uh pilna ahi zongin ah, khantoh nading development tuamtuamte no le no in sem vo cih hong pia pah diam Naypyidaw panin cih pen kei i ngaihsutna hi in ah, no zong mipite in zong na ngaihsun leu cin bang na ci na sa la um. Hi in tua pen a hoih lam a dia i ngaihsutna hi in ah, a sia lamah tu-in ah hong kido ding. Galkap kumpi in lah nong do teitei vua leh Tedim khuapi pen vut le vai suak ding a cih bangmah a hong suak takpi ding. Tua hi leh hong kido hen la, hong kikap hen la hi leh i Tedim khuapi inn le lo khempeuh meikangin vut le vai hong suak leh e, ei le ei ki-uk ding galkap kumpi i deih loh manin ah i Tedim khuapi tan lohin a sungah kuamah teng ngam nawn kei leh, i democracy deih le i suahtakna deih pen bang hong hi na cih pen tuni-in ah Zomite tungah kei i ngaihsutna hong hawmsawn nuam hi. Tua bangmah in ah a diakdiakin ah khangthak, tu laitakin ah khangnote, Tedim khuapi i ngah phial ahi zongin ah Naypyidaw panin ah i thu i la pen si het lo. Tu laitakin ah Kawlgam nainganzi et takteh tapong a thahat mahmah Kokante cih bang ahi zongin ah, Huahte cih bang ahi zongin ah i et takteh tu nung khawngin zong tu laitaka kumpi thak a kici U Min Aung Hlaing mah hong kahto in ah, i thautawi i muan mahmah, a thahat mahmah pawlkhat bangin thukimpi lel mawk e maw cih khawng i ngaihsut tak ciangin ah ngaihsut ding tampi tak om. Tu laitakin ah i nuntakna zong a piak ngamhuai takpi mah hiam, a hun nai mah hiam? Ei Zomite pen mi bangin ah population kitam het lo, mi kitam het lo. Kawlgam level a dingin ah zasan meh khat zong a pha lote hi a. Tua ciangin ah hih dingin ah nuntakna a piaktak mah hiam? Falam kidona khawng i ngaihsut teh Zomi sisan zong a sia lian pawlkhat kiza. Hi in kei bang hihte khawng ka ngaihsut tak ciangin ah na sa mahmah ing. Ei sih man, ei man manin ah i gam i lei kikhel pah ding. Hi level a site a si ngam a na a sem hi in ah a pha hi. Ahi zongin ah mi tampi tak i sih khit a, i khua i tui vut le vai suak a, Pyidawtha a kipanin ah tampi tak siatna i tuah khit hang, i Kawlgam khuahun, Naypyidaw khuahun kikhel lo bek tham loin ah thautawi lianpipi, tayinta tuamtuamte in ah thukimpih in ah lungdamna laipi bang khak zawzen uh hi. Tua ahih manin ah Kawlgam nainganzi pen mi tampi tak kum 70, kum 80 a na dosate in zong tua bang dan in ah thukimpihna lai khawng na khak mai uh ahih teh, i Tedim khuapi la zo phial zongin ah Kawlgam hong kikhel lo ding hi cih tuni in ah mipite tungah kei i ngaihsutna hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah a hun lo phat lopi in ah khangno Zomi sisan mawk luansak lo zaw in ah pilvang takin ah i om ding pen nakpi takin ah thupi ding in ah lamen ing. I khua, i lei, i khuapite i it man hi. Vut le vai hong suak leh bang hun ah lamkik zo ding. I pu i pa khangah a na lam uh, a na hanciam uh. Inn khat i lam zawh nadingin ah a kum 10 a sim a kingak hi ve. Tua ahih manin ah vut le vai hong suak leh en bang hun ah bel kik dia, bang hun ah i khuapi lam kik zo ding hiam cih khawng zong ngaihsut huai mahmah. In tua ahih manin ah pilvang takin ah khangnote in ah hong ngaihsun un la, a diakdiakin ah CC te bang, CB te bang zong amau thuak khin di dek uh ei teh, Tedim zong hih di cih pen amau lam pan ah PR pen hong tam mahmah di. Ahi zongah ei Zomite in a pil khilkhial di, tua sungah nakpi takin ah thupi. Tedim khuapi a siat nading pen amau pen hong hanthawn den di hi lel ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau zong thuak khin, amau a zong sek in. Bang hang no a hih bangin ah om thei dei hiam? Tu laitak khuahun bang nuam mahmah in ah, Tedim Sakollam veng nuai ah, Tuilang khuapi ah AG khawmpi om in, numei naupang in nuamsa suakta mahmah lel ahi ve. Ahi hang tua danin ah Tedim hong kikap in ah, hong kidona hong om leh tua khempeuh a beimang di. Nopsakna om nawn lo di. Zalenna hong om nawn lo di. Galtaina le an nek tui dawn cihmawhna le inn le lote hong kangmang lel di, hong beimang lel di. Tuate in bang hun teh lamkik zo di cih pen kigen thei het lo ahih manin ah, hih pen kei mimal ngaihsutna le kei mimal lainatna tawh leitung bup a om Zomi a diakdiakin ah thautawi khangnote tungah itna veina le i Tedim khuapi ka itna tawh kong message hi in ah, mimal khatpeuh ko nopna, kipawlna khatpeuh gensiat nopna le muhdahna tawh kong gen hi peuhmah lo hi cih tuni-in ah hih lai mun panin ah thang pia nuam ing. Tua ahih manin na ngaihsutna le na lungsim tawh a kituak kei leh hehpihna tawh nong na theisiam inla, Khazih sungah thu um mi hi a, ci le sa zong beh khat phung khat, pau kibang khat, i nek i dawn a kibang, i ngeina a kibang, i sisan a kibang Zomite i hih manin ah, mihing i hih manin ah ngaihsutna pen kibang kim lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah kitelsiam ding hi hang cih tuni-in ah thang pia nuam ing. Tak ciangin ah CC te, CB te holhthawhna khawng tawh zong Zomi thautawi tuamtuamte a kuakua kigen sia sesu, kitawng sesu het lo a i om ding pen tuni-in ah hih lai mun panin ah hong thum ngen ngut nuam ing maw. In tua dingin ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah i gam i lei itna tawh nasepna sungah hong kihel nuam a kuamah peuh ZNV khop ah hong kilut un la, tha le ngal pilna siamna na piak zawh kei leh kha khat in a 10, 20 tawh mah pangkhawm ding hi hang. I gam i lei i khut ding thupi hi. Ei teng mah in ah i pankhop kei leh mite khuai bangin ah hong hangin ah i gam i lei sungah thuneihna ahi zongin ah i gam i lei i khuapite siat ding mite in vaihawmhawm uh ahih manin ah pilvang takin ah Zomite mah pangkhawm ni cih a tomin ah tua teng gen nuam hang ing. Nakpi takin ah hong ngaihsak a kuamah peuh le hong na share sak ding ahi zongin ah mailam hong ngai lai ding a Zomi nu le pa a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam. Ok, hih i thungaihna tungtawnin ah i gen nop om hiam uh? Comment ah ki-at thei hi, kikumsuk ding hi hang ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le, bye bye. Lungdam ei.